İbn Sina 1000 yıl önce kitabına şunları yazmış. Kekik öksürüğü azaltır, balgamı söktürür, göğüs ağrısını ise azaltır. İşte bugün tıp da bunlara aynısını kabul etmekte ve birçok ilaçların içerisinde artık kekik girmektedir. Ben de bu vesileyle Datça'mızın o güzel dağlarında, o güzelim rüzgarında yaşayan bu kekikleri topladık ve muayenehaneme kadar getirdik. Kış boyunca bunu hastalarımızdan, dostlarımızdan paylaşacağız. Ancak burada dikkat edilmesi gereken bir nokta var. Kekik çocuklara nadiren verilir. Dozu çok iyi ayarlanmalıdır. Erişkinler için de aynı şey geçerlidir. Dolayısıyla doktorunuza sormadan, dozu ayarlanmadan kekik kullanmayınız. Sadece yemeklere birer parça tabii ki koyulabilir. Kalın sağlıcakla.